txuj maab ho ntawm nuav na, yog txuj maab tshuaj kws maab cov pob no na, txuj nuav nwg luj luj mas luaj nkaus le ntiv teg no na. Txuj nuav yog kuv nyuam qhuav cog xyoo nuav xwb, nwg dlaim dlaim nto ntseeg lawm, kuv nwg tseem miv miv na. Nwg dlaim nplooj mas zoo le nuav na. Nwg dlaim nplooj zoo le nuav. Nwg dlaim nplooj mas zoo le nuav na. Tsob tshuaj ho ntawm nuav nwg yog ib tsob tshuaj kws mob plaab qhuav na. Yog leej twg kws tau muaj mob plaab na tuaj txav txuj maab ntawm nuav, muab txhoov peb tsag mus hlaab dlej kub haus xwb ca le zoo lawm na. Cov kws tas qab mob mob aws no los muab tshaub coj lug rua qab haus los kuj zoo na. Cov tuab neeg mob ntshaav sab los muab tshaub haus tes kuj zoo os. Zoo ntshaav sab tshaaj plawg le, kuv yog nwg muaj ntsws ab ab no haus tsis taug xwb. Tsob nuav nwg yog tsob xaab txhwm maab na. Tsob xaab txhwm maab ho ntawm nuav nwg zoo tshuaj kawg nkaus le no ib tsoom phooj ywg. Tsob xaab txhwm maab ntawm nuav tes yog nwg zoo rua cov quas puj kws yug me nyuam es yog nchuav tsis taug cev lawm no tes txhob muab xyaw nqaj noj le os, ca le ntawd hau noj xwb. Lossis yog noj tsis taug no los muab tsau rua lauj kaub nqaj noj los kuj laib. Kuv yuav tsum yog tsau ntau na. Dle pis ntsho tej nplooj zoo le ntawm tej nuav na, le kws kuv dle tej nuav na, coj moog hau xyaw rua noj dle pis hlo tej ntsws mog mog coj lug tsau qab rua noj. Yuav noj le kws ib ntsaab ntau cov tshuaj nuav le os. Lossis yog tas tsis muab tsau rua cov nqaj qab noj no los kuj muab mi tus tsoj rua, tes muab cov nuav hau noj, moog le kws ib as thiv xwb tes lub cev tej tsoj ntshaav kws nyob rua yus lub cev es tauv lawm yaaj, yuav ua rua tej tsoj tej ntshaav ntawd yaaj tes yuav nchuav tawm lug. Kuv muaj ib tug nam ntxawm mas nwg yug tau ib tug me nyuam tub nyob xa mais npua laa na, tsis muaj muam le kuv nim nuav na, mas nwg cov ntshaav tuag kws nyob rua huv lub cev nchuav tsis taug lawm na, mas nwg paub os mas nwg noj cov nplooj mog mog zoo le nuav hab, noj cov ntsws nuav nwg cog tau ib tsob mog quas nyoos le mas nwg noj laib ib as thiv xwb mas nwg lub cev tsoj ntshaav yaaj nwg tsov hlo nchuav mas nchuav taag ntau taag tawm lug le no ib tsoom phooj ywg. Tsob nuav yog xaab txhwm maab, tsis taag le ntawd los tsob xaab txhwm maab no nwg yog ib tsob tshuaj kws txuas leeg na. Yog kuv tug miv ntxhais na, tug miv ntxhais yau, nwg moog kuv coj moog txhaaj ib koob vab xi rua ntawm nwg txhais ncej puab mas nwg ca le tuag ceg lawm lauj, khov ti nkaus rua nraag lub hauv caug le lawm. Kuv tsis pum qaab ua le caag hlo le, kuv paub tas tsob ntawm nuav nwg yog tshuaj txuas leeg no na. Kuv muab coj lug tso plhuav rua lub qhov cug miv miv kws kuv tuav tuav ntuag kws peb yuav maaj ua ntuag ntawd na. Kuv tuav hlo plaub tsib qhov cug le tes kuv tshua hlo lub lauj kaub tshooj coj lug cub, muab pob coj lug khu kag lub chaw rua ntawm ntug cub le os, muab pob coj lug qhwv kag rua nrwv txag hlo lawm, muab pob ntawd tshua hlo rov moog cub, muab kag pob tshab huv rov lug cub. Mej cub tshuaj mas mej yuav tsum muaj lub hau kaw rua no, mej yuav tsum dle nplooj, cov nplooj txwv lug qus lossis yog nplooj zeg qab ntawd coj lug pua xwb os, txhob pua nplooj tsawb, xwv tshuaj nplooj tsawb tes tug kuab tshuaj yuav tuag lawm na. Tug kuab tshuaj yuav tuag lawm tes mej swv tsis zoo os ib tsoom phooj ywg. Yog kuv qhwv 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 le ntawd laib ib hnub tsaus ntuj nplais xwb tes kuv tug miv ntxhais moog tau kev lawm na. Moog tau kev tes ca le ntawd zoo moog le lawm no. Yog leej twg tug me nyuam txhaaj vab xi lossis yog moog txhaaj ib koob tshuaj qhov twg lug es yog tas txhais ko taw ua tsis tau zug lawm ca le muab cov nuav, cov xaab txhwm nuav, xaab txhwm maab, xaab txhwm maab lab na tsob nuav. Tsob es saab tom nuav nwg yog xaab txhwm maab ntsuab, tsob es txwv txwv dlub dlub nuav nwg yog xaab txhwm maab ntsuab. Tam sim no peb nub nuav neeg tsis tshua lug lawm, es cov tshuaj nwg tsis zoo nkauj lawm na, nwg tsis tshua laib dlej hab txug lub caij kws nwg ua txwv lawm, es nwg tsis tshua zoo nkauj lawm na. Tsob ntawm no nws yog ib tsob ceeb caj. Tsob ceeb caj ntawm no coj lug tsoo tim tsoo qhav. Txhuam ceeb mas nws zoo tshaj plawg li os. Yog leej twg tau ceeb lawm, tsis muaj tug kws txhuam tau yug zoo li no los kuj dle cov ntsws mos mos lossis tej nplooj mos mos li no mus ua qai noj. Muab tsuav tsuav mos mos tes muab lub qai lug dlu xyaw tso na, tes muab coj moog cub noj. Muab tso rua ib lub taig miv miv tes muab lub luj zog coj lug khwb nkaus rau na. Muab coj moog cub rau huv lub lauj kaub tshooj kom nws sav sav tes coj lug noj, noj moog noj lug tes tug ceeb kws yug ceeb ntawd ca le pluj lawm na, tes ca le zoo li lawm na.